تلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نواصل درسنا مع فضيلة شيخنا الشيخ نايف الغامدي حفظه الله تعالى مع كتاب القواعد المذاعة، فنرجو من الجميع أيها الإخوة حسن الاستفادة والاستماع. طيب، لا نطيل إليكم الكلام، نبدأ، فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. نستأنف القواعد التي ذكرنا بالأمس تقريبا 9 قواعد أمس ذكرناها. نستأنف اليوم القاعدة 10. يقول المصنف حفظه الله: لا تقبل العبادات إلا بالإخلاص والمتابعة. تعلمون أن من شروط العبادة أن شرط العبادة كم شرط؟ كم شرط؟ 2. ممتاز. طيب، شرطان: الشرط الأول الإخلاص، والشرط الثاني المتابعة. جميعكم يعلم هذا. طيب، جيد. الدليل على الإخلاص والدليل على المتابعة. ما الدليل على الإخلاص وما الدليل على المتابعة؟ المايك هذا كان عندي بالأمس وهذا كان عندك أنت. أعطني حقي حتى لا يخرج الصوت كذا. ما أدري لو يأتي من هنا كذا. طيب، كذا ممتاز. واضح؟ طيب، ما دليل الإخلاص؟ دليل الإخلاص بدون هدايا. تفضل. ما اسمك؟ فقيه؟ اسم على مسمى إن شاء الله. تفضل. شيخ أحمد، أحضر لي سواك. تفضل. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صحيح الاستدلال؟ صحيح؟ ممتاز، ما شاء الله. ودليل المتابعة؟ طيب، جيد. تعرف آية واحدة تجمع بين الإخلاص والمتابعة؟ أظن بدايتها قل إنما أوحي إلي. أظن هذا صحيح. ما هي؟ تبدأ قل إنما أوحي إلي، لا عفوا، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي،
كذا. ما هي الآية تعرفها؟ آخر آية في سورة الكهف. تحفظ الآية؟ نسيت؟ أذكرك قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. أحسنت. أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه، هذا الشاهد الأول، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه. أين دليل المتابعة؟ أين دليل المتابعة هنا؟ هذا الإخلاص، لا يشرك بعبادة ربه أحدا. فليعمل عملا صالحا. صحيح؟ ممتاز جيد. الإخلاص والمتابعة. إذن العبادات لا تصح إلا بهذين الشرطين. لا تصح العبادة إلا بهذين الشرطين: أن يكون العمل خالصا لله سبحانه وتعالى لا يشرك معه أحد، وأن يكون العمل تبعا لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. تكون وفق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم أو جاء به خلفاء الراشدين: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ، إلى آخر الحديث. طيب، إذا خالط العمل رياء، هل يقبل أو لا يقبل؟ إذا خالط العمل رياء هل يقبل أو لا يقبل؟ ما علاقة الرياء بهذين الشرطين؟ من يعرف؟ من يجيب؟ تفضل. لا أسمع، ما أسمع. Ada mana mikrofon untuk yang jawab. جيد. نعم. أعطيك هذا. أنا يكفي هذا. ما شاء الله. إذن بسم الله. أن العبادة إذا خالطه الرياء وفيه ثلاثة مسائل. أولا، إذا كان في أول العبادة نيته لغير الله فعبادته باطلة. وإذا كان في أثناء العبادة وفيه اثنان في أثناء العبادة إذا كانت العبادة يتجزأ فلا إذا كان العبادة يتجزأ وفي أثنائه فلا يقبل في ما بعد الرياء، وأما ما قبل الرياء فإنه صحيح. وأما إذا كانت العبادة لا يتجزأ وخالطه الرياء في أثناء العبادة فإن العبادة باطلة. والثالث، العبادة خالطها الرياء بعد العبادة، فإنه
batilatun aidan. بعد العمل انتهى، العبادة انتهت. وإذا انتهت لا تبطله. كيف شيء؟ إذا انتهت العبادة لا علاقة بالرياء في هذا. إذا انتهت العبادة يكون العمل الخالص لله سبحانه وتعالى مقبول. الرياء انتهى. مثلا صلى بعد الصلاة كيف يرائي؟ انتهى، يكون العمل إن شاء الله مقبول، ليس هناك رياء، فالعمل يكون مقبولا، أليس كذلك؟ أما بعد الإبادة ثم يريد عبادته أن يترفع إلى الناس أنه بعد الحج مثلا، وبعد الحج رجع إلى بلده ثم يسر بذلك وظاهره إلى الناس فيه الرياء أيضا. طيب سؤالي أنا كنت أريد ما علاقة الرياء بالإخلاص والمتابعة؟ ما علاقة الرياء في شرطي العبادة؟ أنها مؤثرة في العبادة، مؤثرة في نية الإخلاص. أحسنت، نعم. إذن الرياء يؤثر في الإخلاص لأنه يحب أن يزين عبادته للناس. Baik. Beliau menyampaikan tadi, yakni kaidah yang ke-10, bahwasannya syarat diterimanya amal adalah dua, yaitu yang pertama adalah ikhlas dan yang kedua adalah mutaba'ah, mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau telah menyebutkan dalil tentang dua syarat tersebut terkumpul dalam satu ayat yang mengumpulkan dua syarat sekaligus, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala di akhir surat Al-Kahfi, qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Syarat yang pertama yaitu ikhlas terdapat pada firman Allah Subhanahu wa taala wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Adapun syarat yang kedua yaitu mutaba'ah terdapat pada kalimat falyamal amalan shaliha. Nah, kemudian beliau tadi bertanya, dan sebagaimana telah antum dengarkan jawabannya, yaitu tentang pengaruh riya terhadap keikhlasan. Tadi penjawab dari teman kita menjawab dan sedikit ada diluruskan jawabannya oleh Syekh. Tadi teman kita menjawab bahwasannya riya itu pengaruhnya terhadap amalan ada tiga keadaan. Yang pertama, apabila riya itu terdapat di awal amalan. Jadi orang itu semenjak awal dia sudah berniat karena selain Allah, berniat untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Maka riya yang jenis seperti ini menyebabkan amalan tersebut, ibadah tersebut batal. Kemudian yang kedua, apabila riya tersebut muncul di tengah-tengah amalan, muncul di tengah-tengah amalan. Nah, maka ini terbagi menjadi dua. Yang pertama, apabila amalan itu yatajazza, nah, terbagi. Dan yang kedua, apabila amalan itu la yatajazza, tidak terbagi-bagi. Nah, ketika amalan itu la yatajazza, tidak terbagi-bagi,
Nah, seperti misalnya sholat. Nah, maka ketika muncul riya tersebut maka membatalkan semuanya, membatalkan semua ibadah. Adapun ibadah yang tidak terbagi-bagi, ya, maka hanya merusak bagian yang tercampuri oleh riya tersebut. Adapun yang ketiga yaitu riya setelah ibadah. Jadi orang ibadah ikhlas sempurna dari awal sampai akhir karena Allah Subhanahu wa taala. Setelah ibadah, ya, setelah ibadah selesai baru muncul riya itu. Nah, beliau tadi mengatakan bahwasanya ini ibadahnya sah, ibadahnya telah selesai dan dia telah melaksanakannya dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka ibadahnya sempurna, ibadahnya telah selesai. Dan riya ini memiliki kaitan erat dengan masalah syarat yang pertama yaitu syarat ikhlas. Nah, yaitu apa? Karena ikhlas itu adalah memurnikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Sementara riya yaitu orang mengharapkan dengan ibadahnya itu selain Allah Subhanahu wa taala. Inilah hubungan antara riya dengan dua syarat ibadah yang beliau sebutkan tadi. Nah, إذن الرياء علاقته أنه يشرك العبد غيره مع الله في عبادته، لا يكون هناك إخلاص، لا يكون هناك إخلاص. نريد مثال آخر. طيب، وهل يكون من جهة الإخلاص أو من جهة المتابعة؟ أين الخلل؟ هل من جهة الإخلاص يكون أو من جهة المتابعة؟ قلنا الرياء يكون الخلل من جهة الإخلاص لله سبحانه وتعالى. أريد مثالا على المتابعة. طيب ya ikhwah, Syekh menginginkan contoh untuk mutaba'ah. Kalau tadi adalah contoh bagaimana sesuatu yang merusak keikhlasan, sekarang sebutkan contoh yang merusak syarat yang kedua yaitu mutaba'ah. Tafadhal ya. Man ya'rif? Contoh permasalahan yang merusak mutaba'ah. أسأل. عبادة ليس فيها متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. نعم يا إخوة، تفضلوا. سؤال سهل، تفضل. المثال: رجل صلى الصبح 4 ركعات خالصا لله تعالى. أحسنت، ممتاز. هل هذا في المتابعة أم في الإخلاص؟ في المتابعة أم الإخلاص؟ الخطأ في المتابعة. أحسنت، ممتاز. إذن رجل صلى صلاة الصبح 4 ركعات، 4 ركعات كانت لله سبحانه وتعالى، بدل أن يصلي ركعتين صلى 4، وهذا لم يتابع النبي صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ الاحتفال بالمولد إخلاص أم متابعة؟ الذكر الجماعي إخلاص أم متابعة؟ متابعة. عبادة القبور إخلاص أم متابعة؟ كلاهما إخلاص ومتابعة. طيب، جيد. القاعدة التي تليها ترجم الشيخ معلش. طيب،
beliau tadi menanyakan tentang contoh permasalahan di mana suatu ibadah rusak karena tidak memenuhi syarat yang kedua, yaitu mutaba'ah. Dan sebagaimana antum dengar bersama, contoh yang disebutkan oleh saudara kita tadi adalah sholat subuh 4 rakaat. Nah, yaitu apa? Kerusakan ini terletak pada apa? Syarat mutaba'ah. Nah, beliau menambahkan contoh-contoh yang lain, diantaranya adalah al-ihtifal bi maulidin nabawi. Nah, itu adalah contoh dari rusaknya suatu ibadah yang disebabkan karena apa? Syarat mutaba'ah. Kemudian az-zikru al-jama'i. Nah, demikian itu adalah juga termasuk hal yang merusak ibadah dari sisi apa? Dari sisi syarat yang kedua mutaba'ah. Dan yang ketiga adalah ibadatul kubur, yakni peribadatan terhadap kubur. Dan ini contoh yang tiga ini adalah merusak dua-duanya, merusak ikhlas dan juga merusak dari sisi mutaba'ah. Nah, tafadhal ya Syekh. القاعدة 11: الأصل في التوسل التوقيف على الدليل الشرعي الصحيح الصريح. الأصل في التوسل التوقيف على الدليل الشرعي الصحيح الصريح. التوسل توقيفي، عبادة توقيفية. ما معنى التوسل؟ ما معنى التوسل؟ التوسل ورد في القرآن الكريم مرة واحدة، ورد في القرآن الكريم مرة واحدة. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. ما معنى الوسيلة هنا؟ الوسيلة في هذه الآية المقصود بها جميع ما أمر الله سبحانه وتعالى وجميع ما نهى الله سبحانه وتعالى عنه. وقيل التوحيد، اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، التوحيد أو جميع ما أمر الله سبحانه وتعالى، أو امتثال ما أمر الله واجتناب ما نهى الله. امتثال ما أمر الله واجتناب ما نهى الله سبحانه وتعالى. هذا أين؟ في أي مصدر؟ هذا المعنى الوسيلة في أي مصدر؟ في القرآن. في القرآن. طيب، هل ورد في السنة الوسيلة؟ هل ورد في السنة الوسيلة؟ ورد السنة في السنة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة. ما معنى الوسيلة هنا؟ ليست كما في القرآن. الوسيلة هنا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثم سلوا لي الوسيلة فإنها منزلة لا تكون لأحد أو لا تنبغي لأحد إلا لعبد، وأرجو نعم، لا تنبغي لعبد إلا أرجو أن أكون أنا هو. قال صلى الله عليه وسلم: وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل الله لي الوسيلة حلت له شفاعتي، حلت له الشفاعة. فالوسيلة في قول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المعنى. ما معنى الوسيلة؟ المكان الذي لا ينبغي إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وقيل هو المقام المحمود، وقيل هو المقام المحمود الذي
يكون في الشفاعة العظمى حين يشفع لنا النبي صلى الله عليه وسلم. الثالث معنى الوسيلة عند الصحابة، كما قال عمر رضي الله عنه: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبيك، اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبيك فتسقينا. طيب، بعدما مات النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإنا نتوسل إليك بعم نبينا، قم يا عباس فادعوا الله لنا، يطلبه الدعاء. الوسيلة هنا عند الصحابة المعنى طلب الدعاء، طلب الدعاء. طيب. Ya, Baik. Kemudian beliau mulai menjelaskan kaidah yang berikutnya, yaitu kaidah yang ke-11, bahwasannya al-aslu fit tawassul at-tauqif 'ala dalil syar'i sahih sharih. Hukum asal dari masalah tawassul itu adalah tauqifiyah, yaitu artinya berhenti pada dalil yang sahih dan sharih. Maksudnya, jika tidak ada dalil, maksud daripada hukum asal adalah tauqifiyah. Maksudnya, kalau tidak ada dalil yang sahih dan sharih, maka tidak boleh bertawassul. Nah, jadi menunggu atau berhenti pada dalil yang sahih dan sharih saja. Adapun berkenaan dengan tawassul ini disebutkan beberapa dalil, nah, yaitu dari Al-Qur'anul Karim, firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan carilah wasilah menuju kepadanya. Apa makna wasilah di dalam ayat ini? Makna wasilah di dalam ayat ini adalah at-tauhid, dan segala sesuatu yang menjalankan segala sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, serta menjauhi segala sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tawassul di dalam Al-Qur'an. Disebutkan juga tawassul di dalam sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu di dalam doa yang dipanjatkan oleh seseorang ketika selesai mendengarkan azan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata. Makna wasilah di dalam yakni doa ini yaitu adalah sebagaimana yang dijelaskan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, thumma saluli al wasilah fa innaha manzilatun la takunu li ahadin illa li abdin wa arju an akuna hu. Mintalah untukku wasilah, sesungguhnya dia adalah sebuah kedudukan, sebuah derajat yang tidak bisa digapai oleh seorang pun kecuali hamba yang aku berharap dia adalah aku. Sehingga makna wasilah di dalam hadis ini adalah kedudukan, al-maqamul mahmud, kedudukan yang terpuji, yaitu ketika di yaumul mahsyar, di hari dihimpunnya manusia, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diberikan hak untuk memberikan syafaat, asy-syafaatul udzma. Inilah salah satu makna daripada wasilah yang dijelaskan oleh para ulama. Jadi dia adalah kedudukan yang agung, kedudukan yang sangat tinggi, yang khusus diberikan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faman halat liya syafa'ah, yani faman sa'ala liyal wasilah halat lahu syafa'ah. Siapa yang meminta kepadaku, meminta kepada Allah untukku wasilah, maka berhak untuk memperoleh syafaat dariku. Kemudian yang ketiga adalah wasilah
dalam pandangan para sahabat radhiyallahu taala anhum, sebagaimana yang terdapat di dalam athar Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Ini beliau mengatakan, dahulu ya Allah kami berwasilah dengan nabimu. Nah, adapun sekarang kami berwasilah, bertawassul dengan paman nabimu, yaitu Al-Abbas. Maka perkenankanlah kami. Nah, di sini maksudnya adalah talabud doa. Makna wasilah atau tawassul di dalam athar ini adalah maknanya adalah meminta doa. Ini Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala melalui paman Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas. Naam. التوسل هناك توسل مشروع وهناك توسل ممنوع. التوسل المشروع كالتوسل بأسماء الله سبحانه وتعالى، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أيضا التوسل بصفات الله سبحانه وتعالى، كما قال سليمان عليه السلام: وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الاستخارة: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك، إلى آخره. هنا سؤال بصفات الله سبحانه وتعالى. أيضا التوسل بالأعمال الصالحة، مثل الثلاثة الذين أغلقت عليهم الصخرة فسألوا الله سبحانه وتعالى بصالح أعمالهم، كقوله سبحانه وتعالى أيضا: ربنا إننا سمعنا مناديا لينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. هذا كله توسل إلى الله سبحانه وتعالى بأعمال الصالحة، توسل إلى الله بإيمانهم. أيضا من ذلك التوسل بالحي الحاضر، كالرجل الذي دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب فقال: يا رسول الله هلكت الأموال وجاع العيال، قال: هلكت الأموال وجاع العيال، وقال: ادعوا الله أن يغيثنا. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه قال: اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا، فأمطرت أسبوعا كاملا. وكقول النبي صلى الله عليه وسلم لعمر بن الخطاب: إذا لقيت أويس القرني فأطلب منه الدعاء أو أن يستغفر لك، أو كما جاء. نعم. Baik. Setelah beliau tadi menjelaskan bahwasanya hukum asal dari tawassul itu adalah tauqifiyah, artinya kita tidak bertawassul kecuali dengan dalil, dengan sesuatu yang memang sudah ditetapkan dalilnya. Nah, beliau mulai menjelaskan contoh-contoh tawassul yang ada dalilnya. Nah, beliau sehingga dengan demikian beliau menyebutkan ada dua pembagian tawassul berdasarkan dalil tadi. Ada yang dibangun di atas dalil, ada yang tidak dibangun di atas dalil, sehingga ada tawassul yang masyru' dan ada tawassul yang mamnu. Nah, yang pertama dibangun di atas dalil, masyru'. Nah, dan yang kedua tidak dibangun di atas dalilnya. Tawassul yang masyru' yang dibangun di atas dalil, yang pertama adalah tawassul dengan menggunakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifatnya.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang indah, maka berdoalah kepada Allah dengan nama-nama tersebut. Kemudian tawassul yang berikutnya yang masyru' adalah tawassul dengan amal-amal soleh. Kisah yang sangat masyhur yaitu 3 orang dari kalangan Bani Israel yang masuk ke dalam gua, kemudian gua tersebut tertutup oleh batu yang jatuh tepat pada mulut gua tersebut. Kemudian mereka satu persatu memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengemukakan amalan-amalan soleh mereka. Nah, kemudian juga seperti yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Ali Imran, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mendengar seorang penyeru yang menyeru kepada keimanan. Berimanlah kalian dan kami pun beriman. Maka ya Allah, ampunilah kami dengan sebab keimanan tersebut dan matikanlah kami dalam keadaan berbakti. Kemudian yang ketiga, tawassul yang masyru' yang diperbolehkan adalah at-tawassul bil hayyil hadir, yaitu meminta doa atau berwasilah dengan cara meminta doa kepada orang yang hidup dan hadir. Nah, tidak gaib, ya, hadir dan hidup. Ini contohnya adalah seperti salah seorang sahabat yang datang kepada Rasulullah SAW dan saat itu beliau sedang berkhutbah. Dia berkata, ya Rasulullah, yang telah rusak harta, telah rusak harta, halakatil amwal halakatil amwal. Qala as-sahabi lam وجاء العيال وانقطعت السبل. Nah, wangqata as-subul, yakni ya Rasulullah, yakni telah rusak harta dan telah porak-poranda, yakni keluarga. Nah, dan telah terputus semua jalan-jalan. Yani maka berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mencurahkan hujan kepada kami. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanjatkan doa, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, yakni turunkan hujan, curahkan hujan kepada kami. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala mengijabahi doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga turunlah hujan seminggu, sepekan kepada mereka. Kemudian juga seperti pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, jika engkau bertemu dengan seorang yang bernama Uwais al-Qarni, maka fatlub minhul du'a, yakni mintalah doa kepadanya. Nah, ini adalah contoh bertawassul yang ada dalilnya, sehingga dengan demikian ini adalah diperbolehkan, masyru'. Nah, طيب التوسل الممنوع كالتوسل إلى الله بدعاء الأموات والغائبين. التوسل إلى الله بدعاء الأموات والغائبين، وهذا حكمه، ما حكمه؟ أصغر أم أكبر؟ نعم، أصغر، أكبر، وسط. توسل إلى الله بدعاء الأموات والغائبين. يدعو الله أو يتوسل إلى الله بدعاء الأموات الغائبين، الاستغاثة بهم. هذه كلها عبادات تفضي إلى الشرك الأكبر، شرك أكبر.
طيب لو توسل إلى الله عند القبور ويدعو الله لكن عند القبور، ما الحكم؟ هو حرام، توسل ممنوع، لكن شرك أكبر أم أصغر؟ ويدعو الله، يتوسل إلى الله فقط عند القبور. ها؟ شرك أصغر. أعطي مثال حتى تكون واضحة. جاء رجل عند هذا الميت ويقول له أتوسل إلى الله سبحانه وتعالى، أو أدعو الله سبحانه وتعالى، يدعو الله سبحانه وتعالى عند هذا الميت، لكنه يدعو الله فقط. يظن أن عند القبر هذا هناك ميزة، أو أن المكان هنا مستجاب. أفهمتم؟ هو يدعو الله سبحانه وتعالى مباشرة، هذا شرك أصغر. أما الذي يأتي إلى القبر ويدعو هذا الميت ويعبد هذا الميت ليتقرب إلى الله، ويطلب من هذا الميت أن يشفع له عند الله وأن يستغيث له عند الله، هذا شرك أكبر، شرك أكبر. واضح؟ واضح الفرق؟ طيب. واضح الفرق؟ واضح أم لا يا إخوة؟ jelas semoga. طيب. طيب. أيضا من أنواع التوسل الممنوع التوسل إلى الله بجاه النبي صلى الله عليه وسلم، التوسل إلى الله بجاه النبي صلى الله عليه وسلم أو بجاه الصالحين، وهذا حكمه يعني مثلا يقول أتوسل إليك يا الله بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، هو يدعو الله سبحانه وتعالى ولكن يدخل واسطة، جاه النبي أتوسل إليك يا الله بعبدك فلان من الرجال الصالحين. ما حكم هذا الدعاء؟ هذا من البدع المحرمة، لم يأتي على هذا دليل، لم يأتي على هذا دليل، لا بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. أي دعاء فيه جاه النبي فهو غير صحيح، فهو غير صحيح. وأي دعاء أيضا بجاه غير النبي صلى الله عليه وسلم من الصالحين وغيرهم فهو من البدع المحدثة، فهو من البدع المحدثة. نعم. Baik, setelah beliau tadi menyebutkan contoh tawassul yang masyru', beliau lanjut ke tawassul yang mamnu, tawassul yang dilarang. Nah, yang pertama adalah bertawassul dengan cara berdoa kepada orang yang mati atau orang yang tidak ada, yang gaib. Nah, apa hukumnya? Beliau tadi menegaskan hukumnya adalah syirkun akbar. Jadi jelas-jelas dia berdoa kepada orang yang sudah mati, minta kepada orang yang mati atau minta kepada orang yang tidak ada, yang gaib, nah, yang tidak hadir. Nah, berbeda dengan berdoa kepada Allah. Ini dia tawassul, yakni berdoa dengan cara berdoa langsung kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi dia melakukan doa tersebut, memanjatkan doa tersebut di suatu kubur, di dekat kubur orang soleh. Dia tidak berdoa kepada orang soleh yang mati tersebut, tapi dia berdoa langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja dia menganggap bahwasanya tempat tersebut, ya, kuburan tersebut itu adalah tempat yang memiliki keistimewaan, memiliki maziyah. Nah, dan itu dia yakini akan bisa mengantarkan atau mempercepat terkabulnya doa dia,
ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang seperti ini bukan syirik akbar. Nah, bukan syirik akbar, ini adalah termasuk syirik asghar. Nah, seperti itu perbedaannya. Jadi yang pertama tadi jelas-jelas dia mintanya kepada selain Allah. Yang pertama, minta berdoa kepada orang yang mati. Maka syirik akbar, karena dia telah menunjukkan salah satu jenis ibadah kepada selain Allah, dan itu adalah inti daripada syirik akbar. Adapun yang kedua tadi itu sama sekali dia tidak berdoa kepada selain Allah, dia berdoanya kepada Allah. Cuma di situ ada keyakinan dengan berdoa di dekat kuburannya orang yang saleh itu akan yakni membuat cepat terkabulnya doa dia. Maka dia bukan termasuk syirik akbar, melainkan syirik asghar karena dia wasilah. Nah, wasilah menuju syirik akbar. Yang kedua, contoh at-tawassul al-mamnu, yang kedua adalah tawassul dengan kedudukan istimewanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan kehormatan, dengan posisi kedudukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, atau juga dengan orang soleh selain Nabi. Nah, adapun yang jenis seperti ini hukumnya adalah termasuk bid'ah. Nah, kenapa? Karena tidak ada dalil yang menunjukkan tentang tawassul seperti itu. Ya. Jadi dia mengatakan, yakni saya bertawasul kepada engkau ya Allah dengan kedudukan nabimu, atau dengan kedudukan orang soleh fulan, nah, hambamu fulan. Maka yang seperti ini, yakni sebagaimana disebutkan di dalam kaidah tadi apa? Al aslu fit tawassul at-tauqif. Ya, karena tidak ada dalilnya, maka ini termasuk bagian dari perkara yang bid'ah. Wallahu a'lam. التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم ينقسم إلى أقسام. التوسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ينقسم إلى أقسام. القسم الأول التوسل بطاعته واجتناب ما نهى عنه، وهذا توسل مشروع، وهذا توسل مشروع. هذا هو التوسل المراد به طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم واجتناب ما نهى عنه وزجر صلى الله عليه وسلم، وهذا طبعا مشروع واجب. هذا الأول، التوسل الأول بمعنى الطاعة، طاعة الرسول واجتناب ما نهى عنه صلى الله عليه وسلم. التوسل الآخر وهو طلب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. ما حكم طلب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم؟ ممتاز. طلب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم إن كان في حياته فجائز، وإن كان بعد مماته هو شرك، لأنه ميت صلى الله عليه وسلم. واضح؟ أما الثالث التوسل بجاه النبي صلى الله عليه وسلم أو بذاته صلى الله عليه وسلم، وهذا لا يجوز، لأنه لم يرد عن يعني في الدين لا عن الصحابة ولا غيرهم فعل هذا أبدا. التوسل بجاه النبي صلى الله عليه وسلم أو بذاته لا يجوز، لم يأتي دليل على ذلك. أما بالنسبة للرب سبحانه وتعالى فالتوسل بأسماء الله وصفاته أيضا ينقسم إلى قسمين. توسل بأسماء الله وصفاته ينقسم إلى قسمين: توسل عام كقوله سبحانه وتعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، تدعو الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى، تدعو بما شئت. وتوسل القسم الثاني توسل خاص، توسل خاص تدعو بأسماء الله سبحانه وتعالى أو صفاته مخصوصة، مثل تقول يا رزاق ارزقني، يا غفور اغفر لي. فأنت الآن خصيت بعض الأسماء الله أو صفاته سبحانه وتعالى بدعائك في الرزق أو في المغفرة
أو في القدرة أو غير ذلك. واضح؟ نعم. Baik, beliau kemudian menjelaskan tentang tawassul kepada Nabi, jenis-jenis tawassul kepada Nabi. Ada beberapa jenis tentang tawassul kepada Nabi. Yang pertama adalah tawassul dengan Nabi dengan cara melakukan ketaatan-ketaatan kepada syariat beliau, perintah-perintah beliau, dan menjauhi apa yang beliau larang. Dengan taat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah tawassul kepada tawassul dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang masyru'. Yang kedua yaitu dengan meminta doa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tawassul dengan cara apa? Meminta doa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa hukumnya? Ada dua keadaan. Yang pertama, keadaan pertama adalah meminta doa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tatkala beliau masih hidup. Nah, ini boleh, ini masyru'. Nah, yang kedua adalah meminta kepada Nabi, berdoa meminta doa kepada Nabi dalam ketika dalam keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah meninggal dunia. Nah, maka ini adalah kesyirikan, ini tawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia. Nah, kemudian yang ketiga, tawassul dengan kehormatan Nabi, kedudukan mulia Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ini sebagaimana yang tadi telah dijelaskan, ini adalah tawassul yang mamnu, yang terlarang. Kemudian beliau menjelaskan tawassul dengan nama-nama Allah. Tawassul dengan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Ada dua juga. Nah, ada dua. Yang pertama adalah tawassul yang sifatnya am, umum, yaitu kita bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya secara umum. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang indah, maka berdoalah kepadanya dengan nama-nama tersebut. Nah, adapun yang kedua, tawassul dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala secara khusus. Yaitu Anda menyebut nama khusus, nama tertentu. Nah, misalnya ya Razzaq urzuqni, ya Allah yang Maha Pemberi rezeki. Nah, Sang Pemberi rezeki, limpah curahkan rezeki, karuniakan rezeki kepadaku. Nah, Ahsan. Baik. القاعدة التي تليها الأصل في التبرك التوقيف على الأدلة. البركة توقيفية. البركة توقيفية، والبركة وردت في الشرع وهي تنقسم إلى قسمين. بركة ذاتية وبركة معنوية. بركة ذاتية وبركة معنوية. البركة الذاتية لا تكون إلا للنبي صلى الله عليه وسلم. البركة الذاتية لا تكون إلا للنبي صلى الله عليه وسلم. وأما البركة المعنوية قد تكون في الزمان، وقد تكون في المكان، وقد تكون في الهيئة أو في العدد، وسنأخذ على ذلك أمثلة. البركة الذاتية قلنا هذه خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، وهي تنتقل منه صلى الله عليه وسلم. على سبيل المثال النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ فيسقط منه الماء، فكانوا يأخذون الصحابة بقية الوضوء ويتمسحون به، وكان صلى الله عليه وسلم يعرق فيأخذ الصحابة العرق ويتمسحون به صلى الله عليه وسلم. وهذه من البركة الذاتية
منتقلة تنتقل للصحابة رضوان الله عليهم. وكان صلى الله عليه وسلم كذلك إذا أراد أن يتنخم ثم يتفل يلتقطها الصحابة ويتمسحون بها رضوان الله عليهم. فهذه بركة تسمى بركة ذاتية متنقلة. أما البركة المعنوية، البركة المعنوية هي البركة التي لا تنتقل، هي البركة التي لا تنتقل. ما شاء الله. طيب، بركة لا تنتقل، مثال ذلك ماء زمزم، ماء مبارك، أليس ماء زمزم ماء مبارك؟ بلى. حينما تشرب ماء زمزم هل تخرج البركة من الماء ثم تدخل بطنك؟ أجيبوا. ماء زمزم حينما تشرب منه هل تخرج البركة من الماء فتدخل بطنك؟ ماء زمزم الماء نفسه، ماء زمزم نفسه ماء مبارك فقط. المصحف القرآن إذا وضعته داخل جيبك تحل فيك البركة؟ إذا المصحف هو نفسه فقط بركته معنوية، بركته معنوية. نعم. Nah, beliau masuk menjelaskan tentang kaidah yang ke-11, yaitu al-aslu fit tabarruki at-tauqif ala adillah. Ini hukum asal perbuatan tabarruk itu adalah tauqifiyah, yaitu kita mencukupkan dengan dalil. Jika ada dalil tentang bolehnya suatu bentuk tabarruk berarti kita lakukan, kalau tidak berarti tidak. Nah, baik, tabarruk atau yang kita kenal dengan mengambil barokah, ya, ngalap berkah. Nah, jadi dari kata barokah, ya, di tabarruk itu mencari berkah. Nah, barokah sendiri itu memang ada, barokah sendiri itu memang ada. Nah, dan ada dua jenis barokah, ada dua jenis, yaitu barokah dzatiyah dan barokah ma'nawiyah. Barokah dzatiyah, barokah yang terdapat pada zat. Nah, jadi fisik, ada sesuatu yang bisa dilihat, mahsus. Nah, sesuatu yang jelas, yang kelihatan, zat. Ya. Ini adalah tidak terdapat kecuali pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Zat, yakni zat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti misalnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu, kemudian bekas air wudunya diperebutkan oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum. Kemudian juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkeringat, kemudian para sahabat mencari yakni keringatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengeluarkan dahak, dan dahaknya ini juga ditampung, dicari oleh para sahabat radhiyallahu taala anhu. Nah, ini adalah barokah yang sifatnya dzatiyah, yaitu terletak pada zatnya. Dan barokah yang jenis seperti ini itu mutanakkilah, berpindah, bisa berpindah. Artinya seseorang ketika mendapatkan zat dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, entah itu keringat beliau, entah itu dahak beliau, entah itu bekas air wudhu beliau, maka keberkahan berpindah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada yakni para sahabat yang mencarinya tadi. Jadi bisa berpindah. Barokah yang jenis dzatiyah ini bisa berpindah. Nah, berikutnya adalah yang kedua, ma'nawiyah. Barokah yang sifatnya maknawi, ya, bukan dzatiyah, tidak pada zatnya. Nah, contohnya adalah keberkahan di suatu waktu tertentu, keberkahan di suatu waktu, atau keberkahan di suatu tempat, atau keberkahan di jumlah-jumlah tertentu, atau cara-cara ibadah-ibadah tertentu. Nah,
Ini adalah barokah ma'nawiyah, dan barokah yang jenis ini tidak berpindah, tidak seperti barokah jenis pertama zatiyah. Nah, yang bisa berpindah, ini tidak bisa berpindah. Contohnya adalah air Zam-Zam. Air Zam-Zam itu barokah, tapi barokahnya bukan secara zatnya. Karena bukan zatiyah, bukan secara zatnya, maka tidak bisa seperti zatnya Nabi tadi yang bisa berpindah. Anda minum air Zam-Zam, nah kemudian air Zam-Zam berpindah, yakni keberkahan dari air Zam-Zam masuk ke dalam tubuh Anda, tidak. Nah, tidak seperti itu. Demikian juga mushaf, Anda mengantongi mushaf. Nah, kemudian dengan Anda mengantongi mushaf, kemudian tubuh Anda, badan Anda berbarokah. Nah, juga tidak demikian. Ini adalah jenis barokah yang ma'nawiyah. Ini secara makna dia adalah barokah, tapi tidak secara zatnya, sehingga tidak berpindah sebagaimana jenis yang pertama tadi. Nah, Allah. Jazakallah. طيب ناخذ أمثلة أيضا على البركة. ما حكم من دخل المسجد، مسجد الحرام مثلا، ثم تمسح بالكعبة ثم مسح وجهه وصدره وجسمه، هل هذا صحيح أم لا؟ لماذا؟ المسجد مبارك أو غير مبارك؟ نعم مبارك. طيب لماذا خطأ؟ فعله خطأ. أحسنتم، لأن هذه بركة معنوية لا تنتقل، هذه بركة معنوية لا تنتقل. طيب مثال آخر، رجل وجد شعر للنبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، هل يجوز له أن يتبرك به؟ نعم، يجوز أو لا يجوز؟ لماذا؟ يجوز أو لا يجوز؟ من يقول يجوز؟ يجوز. لماذا؟ هو ميت، مات النبي صلى الله عليه وسلم. أحسنت، صحيح، بركة النبي صلى الله عليه وسلم قلنا تنتقل. فلما كان الصحابة، كانت أم سليم وكانت غير من أمهات المؤمنين، وكانوا يأخذون، كانت مع أحد كانت معها شعر، وكان إذا مرض أحد أو يأتي يتبرك به فيشفى بإذن الله سبحانه وتعالى. لكن هذا كله انتهى، لم يبق منه شيء. فبركة النبي صلى الله عليه وسلم ذاتية حتى بعد وفاته، فيجوز التبرك بعد وفاته صلى الله عليه وسلم. هل المسلم فيه بركة؟ هل المسلم فيه بركة؟ ما الدليل؟ ما الدليل على ذلك؟ هل المسلم فيه بركة؟ طيب، أسيد بن حضير رضي الله عنه لما نزلت آية التيمم، عندما في قصة الإفك المعروفة، فقال طبعا لم يجدوا الماء، فلما نزلت آية التيمم قال أسيد رضي الله عنه: ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟ فدل على أن هناك بركة. أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
إن من الشجر لما بركته كبركة المسلم، إن من الشجر لما بركته كبركة المسلم. فدل ذلك على أن المسلم مبارك فيه بركة، ولكن بركة ذاتية أم معنوية؟ معنوية أم ذاتية؟ معنوية، يعني لا تنتقل. واضح؟ لو مثلا على سبيل المثال دخل رجل بيت رجل فقال له أهلا ومرحبا بك، حلت لنا البركة، يجوز أو لا يجوز؟ يعني عند دخول الضيف جاءت البركة، يجوز أو لا يجوز؟ يجوز، يعني البركة ذاتية متنقلة. نعم، معنوية. إذا يقصد أنها بركة الرجل معنوية وهو مبارك، نعم. أما حلت البركة أو دخلت البركة لا يجوز، لأنها ذاتية. لكن إن كان يقصد أنها بركة معنوية فنعم لا بأس، والأفضل تركها. طيب. Kemudian beliau memberikan contoh yang lainnya lagi, yaitu apa hukumnya mengusap-usap Masjidil Haram. Mungkin tembok-temboknya, tiang-tiangnya diusap-usap karena diyakini yakni berbarokah. Nah, beliau menerangkan tadi hukumnya tidak boleh, tidak benar, karena ini adalah barokah, tapi bukan barokah dzatiyah. Nah, barokah maknawiyah, ya, sehingga dia tidak berpindah, sehingga tidak benar kalau diambil barokahnya dengan cara diusap-usap. Kemudian contoh berikutnya beliau memberi gambaran tadi, seandainya seorang menemukan rambut Nabi, ya, yakni potongan rambut Nabi, bolehkah bertabarruk dengan potongan rambut Nabi tersebut? Beliau menegaskan, menerangkan tadi boleh, ya, karena ini adalah barokah dzatiyah, ini merupakan bagian dari anggota tubuh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ini adalah barokah dzatiyah yang bisa berpindah baik di saat hidupnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam maupun setelah wafatnya beliau. Nah, kemudian berikutnya lagi adalah apakah seorang muslim dikatakan yakni memiliki barokah? Beliau mengatakan iya. Nah, di antara dalil yang menunjukkan akan hal ini adalah apa yang dituturkan oleh sahabat yang mulia Usaid ibn Hudayr. Nah, tatkala turun ayat tayammum. Turunnya ayat tayammum itu adalah sebabnya itu adalah kejadian yang menimpa Aisyah radhiyallahu taala anha. Kemudian Usaid ibn Hudayr mengatakan ini bukanlah barokah yang pertama kali pada keluarganya Abu Bakar. Jadi turun ayat tayammum, turut sebuah ayat dari Allah Subhanahu wa taala yang disebabkan karena keluarganya Abu Bakar, yakni karena ada sesuatu yang menimpa yakni Aisyah radhiyallahu taala anha, sehingga saat itu kaum muslimin harus berhenti perjalanannya, tertunda perjalanannya, kemudian masuk waktu sholat dan tidak ada air. Nah, terus turunlah ayat tayammum. Maka sahabat Usaid bin Hudayr tadi mengatakan ini adalah sebuah barokah dan bukan pertama kali. Yakni ini bukanlah barokah yang pertama kali yang turun kepada keluarganya Abu Bakar. Kemudian juga berdasarkan yakni hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni bagaimana beliau yakni menyerupakan yakni seorang muslim dengan sebuah pohon yang berbarokah, yaitu pohon kurma. Ini menunjukkan bahwasanya muslim pun, seorang muslim itu memiliki barokah. Namun barokah yang ada pada jiwa seorang muslim itu adalah jenis barokah yang maknawiyah, ya, sehingga tidak bisa berpindah. Artinya Anda tidak bisa mengusap-usap diri tubuh seorang muslim kemudian barokahnya pindah kepada Anda. Nah,
Tidak. Jadi barokah, iya memang benar barokah, tapi itu barokah yang sifatnya ma'nawiyah, bukan dzatiyah. Kalau ada tamu datang ke tempat kita, nah kemudian kita katakan keberkahan datang masuk menyelimuti rumah kita, ya, telah datang barokah ke tempat kita dengan adanya seorang tamu. Bolehkah seperti itu? Boleh, jika yang dimaksud dengan barokah itu adalah barokah ma'nawiyah, ya, jika yang dimaksud dengan barokah tersebut adalah barokah ma'nawiyah. Namun lebih baiknya ucapan tersebut ini tidak diucapkan. Tapi seandainya diucapkan dengan maksud barokah maknawiyah, tidak masalah, tidak apa-apa. Nah. ما حكم من يأخذ مثلا من المسجد النبوي من عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم أو من تراب مقبرة الصحابة شيء للبركة، يجوز أو لا يجوز؟ حتى لو كان عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، كل هذا لا يجوز. طيب، ما حكم ذلك الذي يفعل هذا؟ ما حكمه شرعا؟ إن كان يعتقد أن فيها بركة بذاتها فهو كفر أكبر، وإن كان يعتقد أنها سبب فشرك أصغر، لأنه جعل سببا. ما هي القاعدة التي درسناها؟ جعل سببا ماذا؟ نعم، جعل سببا لم يجعله الله سببا لا شرعا ولا قدرا. درسنا القاعدة هذه أمس. Nah. Baik, beliau juga memberikan contoh lain lagi, yaitu seorang seandainya berada di Masjid Nabawi kemudian mengambil tanah-tanahnya atau mungkin tanah dari kuburan Nabi, kuburan para sahabat, nah, untuk diambil barokahnya, maka seperti ini apa hukumnya? Beliau mengatakan tidak boleh. Nah, tidak boleh. Nah, terus kalau seandainya orang melakukan itu, apa hukumnya? Ya, tidak boleh, tapi apa hukumnya? Tergantung ya. Jika orang tersebut meyakini bahwasannya perkara-perkara tersebut, hal-hal tersebut itu secara zatnya mengandung yakni barokah, nah dia meyakini secara zatnya itu adalah mengandung barokah, nah maka itu adalah termasuk kufrun akbar. Nah, tapi kalau meyakini itu bukan secara zatnya, yakni mendatangkan barokah, tapi dia adalah sebab, wasilah saja, maka dia termasuk syirik asghar. Nah, karena sebagaimana kaidah yang telah dipelajari kemarin, ini menjadikan suatu yang bukan sebab sebagai sebab, sesuatu yang bukan wasilah dijadikan sebagai wasilah, padahal dia bukanlah wasilah, baik wasilah secara syar'i maupun wasilah secara qadari. Secara syar'i dia bukan wasilah, tidak ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan secara takdir, yakni secara hukum takdir, hukum kauni, secara akal dia juga tidak bisa memberikan barokah, tapi diyakini sebagai sebab datangnya barokah, maka dia termasuk syirik asghar, menjadikan sesuatu yang bukan sebab sebagai sebab, menjadikan sesuatu yang bukan wasilah sebagai wasilah, masuk ke dalam syirik asghar. Wallahu a'lam. القاعدة الثالثة عشرة: الأصل فيما يفعل في المقابر التوقيف على الأدلة. المقابر لا يجوز لنا أن نعمل فيها شيء إلا بدليل، لا يجوز أن نعمل في أي مقبرة شيء إلا بدليل. هل يجوز البناء على القبور؟ يجوز أو لا يجوز؟ ما الدليل؟ نعم، أولا الأصل المنع، هذه القاعدة، ثم بعد ذلك نقول: ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبنوا على القبور. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن البناء عن القبور. طيب، هل يجوز رفع القبور؟
رفع القبور هكذا البناء عليها حتى ترتفع يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز. هل يجوز الجلوس على المقابر؟ لا يجوز، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. طيب، النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين وقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستنزه من بوله. ثم صلى الله عليه وسلم وضع جريدتين رطبتين على القبر. هل هذا دليل على أن فعل النبي صلى الله عليه وسلم هذا يجوز لنا أن نفعل مثله؟ هل يجوز؟ لماذا لا يجوز؟ ما أريد جواب كامل. لماذا لا يجوز؟ فعل النبي صلى الله عليه وسلم دليل على المشروعية، لماذا خصص بفعله صلى الله عليه وسلم؟ لا، أنا أريد شخص يرفع يديه ويجيب إجابة كاملة. تفضل. صوت المايك حتى يسمعون البقية. أين الميكروفون يا أخي؟ أين المايك؟ ها؟ نعم، لكن أريدهم يسمعونك حتى يعرفون أنك ما شاء الله جيد. وصل المايك، الحمد لله. تفضل. أولا هذا أمر غيب لا يعلمه إلا النبي صلى الله عليه وسلم. كيف عرفت أنه أمر غيبي؟ لأن هذا في عالم القبر فلا يعلمه الناس، والنبي صلى الله عليه وسلم يعلم هذا، فهذا خاص للنبي صلى الله عليه وسلم. نعم، جيد. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك إلا في قبر واحد. لم يفعل ذلك إلا في قبر واحد. لو كان يجوز لفعل ذلك في كل القبور، أو جاء عن الصحابة أنهم فعلوا ذلك. تفضل. فقط. ثاني كما قلت إن لو كان ذلك جاز لغير النبي صلى الله عليه وسلم لا فعل الصحابة، ولكن ما ورد إلينا الدليل. ثم الثالث لو نفعل مثل ما فعل النبي لكان هذا من باب سوء الظن لأهل القبر. ممتاز، أحسنت. لو فعلناه كأننا نتهم أصحاب القبور بالمعاصي، كأننا نتهم أصحاب القبور أنهم يرتكبون المعاصي. نعم. وما جاء ما يدل على استحباب هذا فضلا عن أمر بهذا الفعل من النبي صلى الله عليه وسلم. ما فهمت. ما ورد إلينا حديث ولا أثر يدلنا على الحث على هذا الفعل فضلا عن الأمر به. طيب، ممتاز جدا. بقي نقطة أيضا، أن النبي صلى الله عليه وسلم سمعهما يعذبان. هو أمر غيبي، لكن كيف علم أنهما يعذبان؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول لولا ألا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم عذاب القبر، لدعوت الله أن يسمعكم عذاب القبر الذي أسمع. فالنبي صلى الله عليه وسلم يسمع، فالنبي صلى الله عليه وسلم يسمع. واضح؟ Nah. Baik, beliau lanjut ke kaidah yang ke-13, yaitu kaidah yang berbunyi al-aslu fi ma yuf'alu fil maqabiri at-tauqif 'alal adillah. Hukum asal segala sesuatu yang
dilakukan berkenaan dengan kuburan itu adalah tauqif juga, yaitu kita berhenti sebatas dalil. Jika ada dalil yang menunjukkan kepada kita untuk melakukan hal-hal tertentu berkenaan dengan kuburan, kita lakukan. Kalau tidak, maka tidak. Nah, maka dibangun dari kaidah ini. Nah, apa hukum membangun kuburan? Beliau menegaskan tadi tidak boleh, apalagi sudah ada dalil pelarangan. Nah, kemudian meninggikan kuburan, ya, meninggikan kuburan juga tidak boleh, karena memang pada asalnya segala sesuatu yang dilakukan di kuburan itu tauqif. Terus duduk di atas kuburan juga tidak boleh, apalagi ada larangan khusus tentang masalah duduk di atas kuburan. Nah, kemudian bagaimana dengan seperti apa yang dilakukan oleh Nabi, perbuatan yang pernah dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu apa? Menancapi kuburan dengan pelepah kurma, dengan ranting kurma. Apakah ini masuk perkara yang dibolehkan untuk kita lakukan atau tidak? Melakukan perbuatan seperti perbuatan Nabi, nancepi ranting kurma di kuburan. Beliau mengatakan tidak boleh dan membenarkan alasan yang disebutkan oleh saudara kita tadi. Nah, tidak boleh. Yani karena itu adalah kekhususan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ada hal-hal yang banyak sekali menunjukkan bahwasanya itu adalah kekhususan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama itu adalah perkara yang gaib. Nah, sesuatu yang terjadi di dalam kubur. Innahuma la yu'adzaban. Nah, dari mana kita tahu bahwasanya penduduk kubur sedang diazab? Nah, kalau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau tahu. Nah, baik. Jadi pertama ini adalah perkara yang gaib. Yang kedua, bahwasanya para sahabat radhiyallahu taala anhum tidak melakukan itu, ya, tidak melakukan itu. Nah, kemudian yang ketiga, seandainya kita melakukan itu, ini mengandung unsur tuduhan kepada si penghuni kubur, seolah-olah dia adalah sedang diazab, sehingga kita nancapi, yakni kurma, ranting kurma di situ. Memangnya kita tahu bahwasanya dia sedang diazab. Nah, apa lagi tadi? Ya, Abdul Malik. Ya, itu soal ada. Satu lagi apa yang anda sebutkan tadi? Tidak ada perintah. Nah, tidak ada perintah ataupun anjuran. Jadi dalil yang kita dengar tadi itu sebatas apa? Sebatas perbuatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menancapi dua kuburan dengan ranting kurma. Beliau tidak memerintahkan dan beliau juga tidak memberikan anjuran untuk melakukan hal itu, dan para sahabat juga tidak melakukan itu. Nah, dan tidak semua kuburan ditancapi, hanya dua kuburan itu tadi saja. Wallahu a'lam. Nah, ahsant. حكم الصلاة في المقبرة يجوز أو لا يجوز؟ شد الرحال إلى المقابر لا يجوز، كل هذا لا يجوز. طيب، قراءة القرآن يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز، قراءة القرآن لا يجوز، من البدع. الذبح عند القبور، الطواف عند القبور، لماذا؟ هذا ليس طوافا، هذا ليس طواف. طيب، النذر لأصحاب القبور يجوز أو لا يجوز؟ حرام؟ نعم، هذه كلها الطواف، الذبح، النذر، عبادات، هذه كلها شرك أكبر، كلها شرك أكبر. الذين يمشون خلف الجنائز ويكبرون ويهللون حكمه؟ نعم،
يجوز أو لا يجوز؟ كل هذا من البدع. وكذلك وضع الزهور عند المقابر لا يجوز. الأكل والشرب وتوزيع الأكل والشرب في المقبرة يجوز أو لا يجوز؟ يجوز؟ لا أسمع. يجوز أو لا يجوز؟ أرفع صوتكم، لا أسمع أنا. طيب هذه كلها لا تجوز، لا تجوز أبدا. طيب القاعدة 14: التوحيد الذي نزلت به الكتب وأرسلت به الرسل هو توحيد الألوهية. توحيد الألوهية. نعم إلى ساعة الرابعة والنصف نقف ونواصل إن شاء الله بعد المغرب. نعم. طيب يا الإخوة الكرام، طيب تختم أو نختم. طيب نكمل إن شاء الله بعد المغرب حتى تذهبون تأكلون وترجعون تنامون. انتبه. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Al Furqon TV, saluran pendidikan, dakwah, dan inspirasi Islami.